Mukuyende basale mukuyigize bulebe. Mukuyigirize. Paka muchibala chakulimo chelelo chiyangafu, kujenda kukunyana, kujenda kubitisana muzimoni, kujenda kusambagana na makula ibuyobo yosizana balebe bose, butabo yosi balebe bose, masaba yosi balebe bose. Nechina chijira kwagendanga kuwenza chigona, china chijira kwagendanga kugunyana, nga kusongana muzimoni, nga kusindikana muzimoni, zinzala zikali zindayi, nga kulangira nako bikolimo, nga kuganisa bachefe bubi, nga kuli nijimyoyo jiganisa batu bandi bubi, na mung'angolo motaza ate emotoka ezemutomere ate nga musayi gwowo. Basale kukasanyuka busanyuki kutumulere yakolile chebeyi ne kutusemo chekuyiga mwaka gwatandikire kumugamba kumalako namunga January nekutusemo chekuyiga china chikukunyanisana kudyana adayi owalomoti mayi obambe olikuvuga emotoka oba kinawamoti mayi yose mpira gwawere mumuka nenjede atuza kujuka otuza kudyotu kuganikani nambozo kana mufumana china chikuda busawo wera abanganire abatereko chiisa abasasire nga kumalako January kutumugamba n'amakumukoyo solo okoyo bwekwanjula nenge balomere kyesinza kuloma hano ng'omutangirisi w'esimolonda kinya anasima neza n'aluwada ikisima mirundi gyosi kubanga wera akozesa enye kunda busese hesindi basaale mugamba nga 3 January kuli kumalako mwesi gusooka n'abalombire ni buwombeefu bugali sisi kikolere nga nati buli muntu kimukolere basaale kuzako muzimonize were kumuweze kumuwambise mwaka myaka girala migiba mizimu zina kuzindala ziba zimpangafu ziba tezitegerekekana kutumanya nze akyere nenga akiriwo kidedde batuluka alesi batifuleza kutonya nenga kwoli kutegeera wada kuwambise were mwaka guno kubanga ye nomanyire malowo gakuli mu maaso nomanyire bakuganisa bubi nomanyire bakutegeere mafumo kwegamba byose abimanyi mugamba lunaku lwokumugamba kulwambise were nga wasobola siibako keganooze dda bulomereko wera nti baba nangukuwambisira osobozese covid udabi byosiza nanga wabigatagata gireke biwera dda bakubitisa gire bubi ate balebe bowo bakunyomire bakusambirire ninga kuli kubitegire dogana katane nisayo ngefumani isayo ngenyoma namwe nisayo ekina beera abanganira nga wisayo ng'oli omusanyufu nawe wokikolizaga omuntu gundi ganisawo kyowo byesi wiganisa kolawo kyowo byesi ugana bakukole lomerawo kyowo kyesi ugana bakulomere nenga kisinga bukulu kuganane niyo noyegana kukulakulanire neyegana kuyedanire kubanga nga wasiire batu bali muno nga watebye yaana kiyuti mbulira omuntu enyene kwenyene batu baboso abamanya akikubamanyana nenga bosizana besire kulwera alangire mukolo amina were abanganire mbaganisa mwaka guno kubabeere gwe buwanguzi kubabeere gwe gumukisa abatangirire abanzitoere ekitiibwa kye kibanjulize gye kibatangirire kibaganikire kibategulire emitego gy'omubi kibafuusire esi bandi bakolimiire gwikole mukisa mwanyana nabikutegereza nasigale namboozo ensonga eri mwidiiro ya amayi nga akikutula mwidiro mayi kekonjeko.